at magkaroon sa 105.3 MSFM ang mga huring na narupoy. Antes ko'y pabati ini nga ako na musika nga masunod sa gyapon niya nga traditional Eastern Visayas love song Jin. Mabati ka gyapon ini. Karuya ko anay ipabati iyo anakon mga haglipot nga siday. Pagpahinungo dili naton mga hinigugma, ana naton mga kasangkayan. Hingyap. Kunan hingyap, ulos, ug kinasing-kasing. Haluyuhang kakurian, ang gugma, mananarinsing. Usa nga haglipot nga siday, anuluhan hingyap. Hiyom. Ininimo hiyom, duruhin kagirok. Di ka ngani nakikitaan, ako gin-iinop-inop. Ihatag ko iyo. Kan para ini kan ping bulan. O bulan, ayaw anay katunod, igin tatangis ko ang mga kamingaw, kundi hulaton ko lang nga sumidlit ang adlaw. Aber pasay makaliaw, hal akon kapiraw. O bulan, ayaw anay katunod, igin tatangis ko ang mga kamingaw, kundi hulaton ko lang nga sumidlit ang adlaw. Aber pasay makaliaw, han akon kapiraw. Pasudlanan an usa mo nga sulhog, ngadtuhan higdaan, hal akon pinili, buligi ako, haiyahin pagsangpit, kay pasiin taon magmalipayon ako, hinwaray sugat nga kapait. Ngan pinagi ni nga musika, Happy Women's Month. Kanda Jima Yoro, kumusta? Ada Kuwait. Ngan kan Libby, kumusta na akong batch? Ha? Sugan man kan Ma'am Arlene Asis, direkta ha Canada. Happy Women's Month. Nanda mga salamat, maupay nga kulop, di kang hakat balogan, nga iyo. O bulan, na naton mga karantahon, ahoring nga naropoy. Pasudlanan ang usa mo nga sulhog, ngadtuhan higdaan, han akon pinili,
sugat nga kapait.